Oke, today saya tidak membawakan apa-apa, tetapi lebih kepada sharing saya sendiri, ya. Bagaimana permulaan perjalanan hidup saya sebagai seorang yang pesakit stroke, ya. Oke, eh, saya ingin berfungsi sedikit, di mana Tuhan masih bersoal dan bekerja menuai hidup saya, walaupun saya berada dalam titik terendah melalui satu kerja Dia yang mengubah segalanya. Pada tarikh 22 Mac 2025, saya telah dimasukkan mengalami stroke dan diminta untuk ke gereja Letong di Kota Bogor. Oke, selepas itu saya ditahan di hospital Queen pertama selama 11 hari. Pada hari raya kedua, saya telah dibebaskan, dibenarkan pulang, tetapi keadaan saya begitu sangat lemah pada ketika itu, ya. Dan saya masih merasakan yang kesakitan saya itu belum pulih sebenarnya. Saya masih, kalau Anda melihat keadaan saya sekarang memang normal, tetapi sebenarnya tidak. Oke, saya masih boleh berjalan, tetapi tidak mampu berdiri lama. Tangan saya kaku, manakala lidah saya susah untuk bertutur, dan ada masa air mata ataupun air liur, serta ketika saya kencing, kencing keluar tanpa kawalan. Dia keluar secara tidak terbuat. Kebanyakan masa saya hanya terbaring, memandang siling, dan hati saya penuh dengan persoalan pada ketika itu. Pertanyaannya adalah, kenapa ini terjadi kepada saya? Saya tidak punya jawaban, namun dalam kesunyian, saya mulai mendengar suara Tuhan, suara yang bukan dalam bentuk bunyi, tetapi dalam bentuk keinsapan, kesadaran, dan ketulusan. Saya percaya inilah suara penuaian apabila Tuhan menggunakan kesepitan untuk membawa saya lebih dekat kepada-Nya. Tetapi uh, saya amat bersyukur atas sokongan dan doa-doa daripada anggota gereja itu, Kopungin dan juga Tanjung Arum, serta kunjungan saudara semarang dan juga sahabat Andai. Kehadiran mereka menunjukkan bahwa Tuhan sedang bekerja menuai kasih dan harapan melalui komunitinya. Sekarang saya masih dalam proses pemulihan. Saya pada ketika ini mengikuti terapi di bagian tangan, lidah, dan juga berulut, dan buat latihan fisikal sendiri. Saya masih menggunakan tangan kiri untuk menggerakkan tangan kanan dan belajar semula menulis, makan, dan bercakap dengan jelas. Kadang-kadang saya lupa nama orang, tetapi saya yakin walaupun perlahan, Tuhan membentuk saya semua. Di dalam ayat Alkitab yang saya petik, di dalam Yesaya 41 ayat 10 mengatakan, jangan takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Saudara dan saudari yang dikasihi dalam Kristus,
Kadang-kadang kita menyangka Tuhan hanya bersuara dalam keajaiban besar, dalam kesungguhan serta-merta, ataupun melalui penglihatan dan mimpi. Tetapi sebenarnya suara penuaian yang membentuk dan memanggil kita kembali kepada Tuhan juga boleh datang dalam bentuk yang sangat tenang dan pelan. Bagi saya, suara itu datang semasa saya pribadi hanya melihat siling dan berpikir tentang hidup. Dalam kesenyapan itu, bila tidak bunyi, tidak aktiviti, tidak orang, saya mulai mendengar dalam hati saya suara yang menyadarkan saya, menguatkan saya, dan memanggil saya untuk berserah sepenuhnya kepada Tuhan. Kesenyapan yang saya maksudkan ialah saat di mana semua aktiviti hidup terhenti. Saya tidak lagi sibuk dengan kerja, pelayanan, atau hal lain. Di dalam keadaan ini, Tuhan menggunakan masa sunyi dan sakit itu untuk bercakap secara pribadi dengan hati saya. Itulah yang saya maksudkan dengan suara penuaian dan kesenyapan. Saat di mana Tuhan tidak bercakap dengan suara kuat, tetapi dengan sentuhan Roh Kudus yang lembut di dalam hati kita untuk membawa kita kepada pengharapan dan pemulihan. Jadi sahabat-sahabat, saudara-saudari yang saya kasih dalam Kristus, jika kamu sedang melalui waktu yang sukar, sakit, ataupun kelihatan seperti diam dalam Tuhan, jangan sesal. Kadang-kadang itulah masa Tuhan sedang menuai hati kita, membentuk kita secara perlahan dan menyediakan kita untuk rencana yang lebih besar. Terima kasih dan semoga Tuhan memberkati.